Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi dengan saya di channel Rifai. Teman-teman semuanya, kali ini saya akan ngebahas mengenai handphone dari produk Mito, yaitu Mito A880. Ya, sebelum itu teman-teman, sebelum saya bahas, silakan teman-teman yang belum subscribe silakan subscribe di bawah ini karena subscribe itu gratis. Jika teman-teman suka dengan video, silahkan like dan komen di bawah. Jika ada pertanyaan juga, teman-teman tinggal komen di bawah ya. Tinggalkan komen, nanti akan saya jawab satu persatu. Baik, langsung aja teman-teman. Kali ini review kali ini yaitu Mito A880. Teman-teman mungkin udah tahu sebelumnya ya, produk Mito gak asing lagi. Ini mengenai Mito A880 ini saya akan kasih tahu spesifikasi dan handphonenya seperti apa ya. Oke, baik, langsung aja saya akan bahas mengenai spesifikasi Mito A880 ini. Untuk Mito A880 ini itu mempunyai prosesor quad-core 1,3 GHz, kemudian untuk OS-nya sendiri itu Marshmallow ya, udah 6 ya, ininya 6,0 Marshmallow. Kemudian displaynya itu 5 dan RAM-nya itu mengantongi 1 GB dan penyimpanan internalnya yaitu 8 GB. Untuk kameranya sendiri yaitu 5 megapiksel dan depan belakang sama ya, 5 megapiksel. Konektivitas 3G, belum 4G ya. Nah, untuk baterainya itu 1800 mAh, aplikasi ya dan lain-lain. Kemudian langsung aja ya, kita bongkar, kita coba buka wrappingannya. Saya akan cek gimana bentuk dari Mito A880 ini. Mungkin teman-teman penasaran juga gitu, teman-teman pengen tahu juga Mito A880 ini kualitasnya seperti apa, kemudian harganya berapa, nanti akan saya kasih tahu ya. Sambil kita cek dulu di sini, kita bongkar. Nah, ini dia handphonenya. Tapi sebelum itu saya akan kasih lihat dulu aksesoris yang didapatkan. Oke, teman-teman, kalau misalkan teman-teman beli handphone Mito A880 ini, teman-teman bakal mendapatkan silikon, kemudian buku panduan, ada kabel data, kemudian headset, ada baterai, dan juga ada batok charger dan kartu garansinya ya. Jadi teman-teman gak usah khawatir kalau misalkan teman-teman ada keluhan apa-apa mengenai handphone ini, teman-teman tinggal ke service centernya aja ya dengan membawa kartu garansi dan handphone. Oke, ini itu teman-teman, ketika misalkan teman-teman membeli handphone ini, maka teman-teman akan mendapatkan satu set. Sebelum itu saya akan coba nyalakan handphone Mito A880 ini ya. Kita masukkan dulu baterainya. Ini dia Mito A880. Nah, ini dia teman-teman tampilan dari Mito A880 ini. Ini tampak sampingnya, ini tampak depan, atas, ini tampak samping, tampak belakangnya seperti ini ya. Mungkin ini aja dulu teman-teman ya, kepotong dulu. Mungkin teman-teman sekilas tentang Mito A880 ini. Jika teman-teman suka dengan handphone ini, silahkan teman-teman ke toko handphone terdekat, udah ada stoknya masing-masingnya, karena produk Mito A880 ini udah tersebar di mana-mana. Nah, untuk saya bocoran sendiri, ini harganya itu hanya Rp500.000 ya, di bawah Rp500.000. Oke, baik, itu aja, terima kasih teman-teman, kurang lebihnya mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.